Falamma raja'a wafdu mani'iz zakati, mako tatkalo kembalilah oleh wufud bagi mani'iz zakah, daripado kumpule satu wakile, daripado mano dio? Dulu yo kato Abu Bakar bakik bangun deh. Abu Bakar mendiri melatikkan tentero bagi jaisya Usamah. Latikkan tentero bagi sapo dio, akan Usamah. Lagi pulo mesegero akan dio, akan tentero tu oleh Ambas dan Zibyan. Dan turunlah mereka itu tentera bagi siapa dia? Nah, dan turunlah ke mana? Wa manaziluhum, dan tepak bagi mereka itu, segalo tepak-tepak mendiami bagi Ambas dan Zibyan ni ialah di Najdin, yang mengiringi bagi Wadil Qura. Nah, perhati molek. Falamma raja'a, mako tatkalo wafdu, raja'a wafdu mani'iz zakah, kembalilah oleh kumpule, wakile daripado yang menegoh mereka itu akan zakat. Jadi ketiko ni nah, telah gapo, telah himpun serto mereka itu, serto daripado Ambas lagi pulo Zibyan, oleh jama'atun min Bani Usdin, dan mereka yang terbaso kepado mereka itu Bani Usdin daripado Kinanah. Mereka membakik satu wufud gi pado Abu Bakar. Mereka gi jupo ngan Abu Bakar. Sapo dio melatik? Yakni satu kumpule pado Bani Usdin, kacuh daripado Ambas, Zibyan gapo ini, gi jupo ngan Abu Bakar, latikkan satu ore panggil wakile gi jupo Abu Bakar, tutuk tetengek nok menyipe semaye. Makno nok ikhtisar semaye, nok bereti semaye, tapi zakat nok bagi. Tapi Abu Bakar saat ni tu ange, tokse. Abu Bakar saat ni tu abai daripado permintaan mereka. Pah tu mereka tu gi jupo ngan Abu Bakar saat ni tu, mereka duk tengok Madinah saat ni. Duk tengok Madinah, gi jupo ngan Abu Bakar ni tu dah. Pah tu mereka pun tengok Madinah. Tengok tu. Tu kembali tu. Falamma raja'a wafdu mani'iz zakah. Tatkalo kembali oleh wakile daripado yang menegoh mereka itu akan zakat, ila qaumihim, kembali pado kaum mereka itu, kaum bagi wafdi mani'iz zakah. Kembali pado kumpule-kumpule hok wufud-wufud yang diwakil untuk menehekan zakat ni. Atma'uhum, mentomok oleh mereka itu. Mereka itu wafdu mani'iz zakah. Mereka itu raso ado temu'o lah. Beraso ado gapo, kemauan ataupun raso keingin ni. Dan mereka itu wafdu mani'iz zakah, hum, akan mereka itu, akan qaumahum. Mereka pun cerito keingine saat ni tu kepado kaum mereka itu fil Madinati, pado negeri Madinah. Jadi mereka duk cerito kato, ih, Madinah ni kawe gi saat ni tu jupo ngan Abu Bakar. Mako duk tengok, tengok, tengok male Madinah. Oh, ni wakile ni. Wakile daripado kumpule Bani Usdin, daripado Bani Usdin saat ni tu yang dikacuh dengan Ambas, Zibyan gapo, yang adolah ia di kawase Najdin. Nah, mako duk royak kepado kaum-kaum ni, ih, kawe raso setuju gak Madinah ni kalu kito buleh gapo? Buleh kerong, buleh saitarah, buleh mengawali di Madinah. Kenapo? Liqillati man fiha. Perhati molek. Kerano sedikit oleh mereka fiha sabata wa gapo, wa qama, yang sabit dan mendiami fiha, padonyo, pado Madinah. Jadi kawe duk tengok wakile ni. Yo kato kawe duk tengok Madinah, duk tilik pado Madinah, kerano sedikit daripado ore yang mendiami pado Madinah. Jadi yo kato, ih, kalu kito rapah Madinah, kalu kito jajoh Madinah, kalu buleh pado kito tu comel. Kenapo? Kerano duk tengok ore Madinah ni tak ramai. Sebab apo? Dulu Madinah pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, belum pado Nabi wafat, tiko buko ke Mekoh saat ni tu ore sekali ngan Nabi tu, nah, Arab-Arab likungi, al-Arab haulaha, yakni ore Arab yang melikungi Madinah sekali ngan Madinah ni berpuluh-puluh ribu ikut Nabi. Tapi apabilo Nabi tu wafat, mako berjadi berkucoh. Jadi berkucoh, jadi bertabur di antaro Arab-Arab, setengoh tu jatuh murtad, setengoh tokse keluar zakat, setengoh tokse semaye, mace-mace. Mako jadi bertabur lah ore-ore di zame tu dah. Mako jadi kesik lah Madinah. Sebab tu fok wufud-wufud yang date daripado jemaah daripado Bani Usdin, yang diwakili akan dio oleh Ambas dan Zibyan saat ni tu, yo kato kalu kito rapah Madinah, kalu kito jajoh Madinah, comel jugo kerano Madinah ore tak ado. Fa agharu alaiha. Mako mentepo mereka itu. Ha, mereka itu sapa dia? Ha, ialah kita kata, wafdu mani'iz zakah. Mereka itu pun menepoi, menterpoi, menghujum dan menghadapi alaiha, ke atasnyo, ke atah Madinah. Mereka pun menterpo masuk gi. Ha, nok sere ke Madinah, kerano mereka dok kato, kalu kito sere Madinah tiko ni, nescaya kito buleh mengawali, nescaya kito buleh retohi. Sebab apo? Ore Madinah tak ramai. Apabilo mereka saat ni tu masuk nok sere Madinah, ha, nok menterpo Madinah, nok hujum Madinah, fa ursila man, maka diutuhkan akan mereka bil anqabi, dengan nok meretohi dan pulo nok bicarai dan nok mengawali. Ha, mereka pun utuhkan mereka nok mengawali ataupun nok retohi Madinah. Diutuh ila Abi Bakrin, kepada Abi Bakar. Ha, yo tengok Madinah tak ramai, yo hata ore yo gi untuk nok retoh Madinah, maka diutuhkan ore nok retoh Madinah, maka sapa berita ni kepada Abu Bakar. Apabila sapa berita ni pada Abu Bakar, berarti molek. Fa kharaja, maka keluarlah ia, ia Abu Bakar. Ha, jadi Abu Bakar tiko ni, ia baru jadi nak, gapo ore panggil, jadi amir, neh, jadi khalifah gati Nabi. Jadi khalifah gati Nabi baru-baru ni, jadi ore duk tengok Madinah kocok. Gonye lah. Ore pun tak ramai sangat lah Madinah. Tapi Abu Bakar tu duk susung siap-siap doh dale buna. Ha, tentera-tentera pun tak ramai, tapi hok serekan puok-puok murtadin tu ado doh. Tapi demo tengok Madinah tu ore panggil ore tak ramai. Jadi puok-puok Bani Usdin daripado wakil yang hata masuk Madinah, yo beraso temo'oh, beraso mau nok retohkan Madinah. Mako yo hata ore yo nok caro Madinah, mako berito ni sapa pado Abu Bakar. Apabilo sapa Abu Bakar, Abu Bakar betul baik. Fa kharaja, maka keluarlah ia, ia Abu Bakar, bil muslimina, dengan orang-orang Islam. Ha, dah. Tubik mari, alan nawadhihi, di atas satu tempat yang bernamo Nawadih. Nok gi Madinah lah, Nawadih duk lek mano ni? Nok gi tengok. Ha, Madinah ni kito tahu ibu Madinah, Sejik Dinah. Pah belah lek ni Uhud, belah lek ni Quba, lek ni Qiblatain, lek ni Khandaq. Nah, apo tu Nawadih ni raso pun duk tak jauh dengan Sejik Dinah ni. Kemudi Abu Bakar pun tubik mari sekali ngan ore-ore Isle dengan Muhajir wal Ansar di Nawadih. Gapo Nawadih ni? Al-Ibili. Satu tempat yang apo ore panggil duk wak tambak uto. Al-Ibili, ha, yakni ibil. Allati yusqa alaih. Ibil mano? Yang dituekan akan air, alaiha, ke atasnyo, ke atah allati, atah al-ibil. Makno kato Abu Bakar pun tubik di tepak, nah, tepak ga? Tepak hok ore panggil tepak tue air untuk uto. Jadi ore panggil kande uto. Pah tu kande uto tu ado tepak air duk minum, gapo uto duk minum air. Mako Abu Bakar pun tubik di Nawadih, yakni satu tepak hok pak uto duk minum air. Nah, ha, jadi Madinah tu Nawadih tu raso pun ni sejik Madinah, pah tu lepah lek tu sikit. Ha, lepah doh lek tu sikit. Ha, Nawadih ni ore panggil satu tepak jadi uto duk minum air. Ha, tapi sini ore panggil sini makrufnyo dikato Alamiyah. Satu namo doh lah. Ha, satu namo asalnyo situ tepak uto duk minum air. Ha, apabilo yo dahgo air, yo panah-panah saat ni tu, yo gi minum air situ, pah tu uto minum air sebule sekali, duo kali, tak apo doh. Yo kerano uto yo buleh taruh dale peruk yo. Taruh dale peruk yo tu saat ni seting, duo ting buleh taruh dale peruk yo. Hok yo minum sukuh, tapi yo buleh taruh. Sebab tu uto buleh jale di pade pasir sapa 100 kilo, yo minum air tigo kali, duo kali, uto buleh jale 100 kilo. Kerano apo? Kerano di dale peruk uto yo tepak sipe air sukuh. Ha, yo uto buleh sipe air yo tu yo bejale, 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 bejale sapa duo marhalah. Duo marhalah kalu lo ni 80 kilo, 90 kilo. Kemudi 90 kilo ni uto bereti minum air duo kali ataupun tigo kali. Ha, sebab tu ore panggil duo marhalah buleh kito qasar semaye. Ha, ni. Uto ni ore panggil satu binate yang sangat-sangat soba. Di dale pade pasir, sangat panah pade pasir, uto ni lah binate yang paling soba sekali. Uto, kalu kito kiro uto ngan kudo, mano soba? Uto lagi. Ha, kudo ni lari derah, tapi kalu dari segi panah tu, sapo dio terlebih soba? Uto terlebih soba lagi. Ha, dio tengok. Abu Bakar tubik mari sekali dengan sahabat-sahabat, sekali dengan para-para Isle dan muslimin muslimat, lagi pulo Muhajir wal Ansar, ha, di satu tempat An-Nawadih yang dituekan air untuk uto. Faharabal aduwwu. Perhati weh. Mako telah lari oleh seteru. Ha, mako seteru pakat lari. Apabilo Abu Bakar tubik situ, jadi puak-puak wufud ataupun daripado wakil yang dilantikkan oleh Bani Usdin dan Abbas dan Zibyan untuk gi jupo Abu Bakar. Yo gi jupo, pah yo gi jupo Abu Bakar hambak kelik. Mako yo kelik, pah yo kelik kecek ngan kaum yo, yo kato, "Ih, Madinah ni kalu kito retoh comel jugok sebab ore tak ramai. Masuk mari nok caro Madinah." Mako Abu Bakar tahu berito ni. Abu Bakar tubik mari di Nawadih, mako lari puak-puak seteru sat ni, hok nok retoh Madinah. Faharabal aduwwu, mako lari capulah, lari oleh seteru dan musuh bagi orang-orang Islam hok dok retoh Madinah. Ha, lari sat ni tu, wa tabi'ahumul muslimun, dan mengikutilah akan mereka itu dan turut mereka itu akan al-aduwwa, al-muslimuna, oleh orang-orang Islam pun kat turut. Ha, apabilo seteru tu lari, Abu Bakar tubik kali Muhajir wal Ansar, kali ore-ore Islam, mako seteru lari, mako ore Islam pun hambak. Ha, hambak deh, gitu. Ngan kudo dulu, kudo yo buke kereto dulu. Lo ni kereto, zame dulu ngan kudo. Apabilo seteru tu lari, puak-puak Islam pun hambak. Krop, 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 tubik. Gi sapa mano lari ni? Ila Zi Khashabin. Baco lek. Gi pado satu tepat yang pertamonyo ialah Zi Khashab. Asal Za Khashabin ataupun Zi Khashab ni tepat yang mempunyai kayu asalnyo. Tapi ketiko ni sudoh jadi alamiah, sudoh jadi satu namo bagi tepat. Jadi, nak puak-puak Islam pun hambak seteru. Hambak kudo prop, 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 gi sapa di tepat yang bernamo Zi Khashab, yakni tepat mempunyai kayu, situ tepat sipe taruh kayu lah dulu. Gapo dio Zi Khashab ni? Ha, tafsir lagi. Wadin. Yakni wadi. Yakni satu carok. Satu carok mano? Biqurbil Madinati. Duk mendekati hampir iyo dengan Madinah. Ha, deh. Hambak, hambak, hambak seteru, gi sapa di Zi Khashab, lagi pulo Zi Khashab tu dekatnyo ialah ore panggil, ha, di gapo? Di satu carok yang dekati dengan mano? Yakni dengan, nah, Al-Madinah. Ha, tepi Madinah lah. Hambak brop, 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 brop lari. Ha, deh dulu yo pere bek tu. Ha, pere ngan kudo lah, sedak gak. Lo ni ngan kereto duk jauh. Duk naik Bakok bede keno doh, bom. Gi doh, sapa sekilo, 3 kilo. Ha, supo Israel pere dengan Hamas ni. Ha, kade-kade 5 kilo bede gi perak doh. Gom, tai atah rumoh. Aco. Tuai hok mano gi. Kalu dulu tu pesen depe, ha, sebab tu pere dulu sedak neh, berani. Kalu ore takut lari. Ha, kalu samo depe, depe tu keno belajar lah. Belajar caro naik kudo, caro pere, caro pede. Ha, deh, keno panda. Ha, zame lo ni dok pesen bede, derah. Ha, 3 kilo nok wi sapa cuk 3 kilo. Nah, ore nok keno tak keno, kaba-kaba utuh rumoh lek nu. Nah, ha, dah tu, pai atah hospital tak kiro lah tu. Ha, tu ore panggil jing sat ni tu, ore panggil ado dio betul, ado dio tak betul. Dulu sen depe lah piah. Piah. Ha, mato bede siah lik. Ha, deh. Ha, tike cerak masuk. Ha, masuk, masuk. Ha. Nah. Ha, dulu ore panggil hati, hati ngan hati. Nah, ngapo ore zame dulu lah, tike kerih pio, payah kerih pio piso. Ha, kito kat pere, ha, tike atah tak masuk, cerak ya. Gini ha, pakat tunggu lago, tike lago cerak. Cerak, cerak, tak masuk. Kerih ni belok kerih yo. Tike yo ni belok kerih yo. Mangko wak amal lah ko ni. Kalu inggok pio piso, pakat makun lah. Pere atah payoh jauh, pakat tunggu le kerek lago. Pakat tike lagi mah, cerak, tak masuk. Kok ni cerak-cerak dak. Pakat belok duo-duo kerih. Ore mai dulu. Ha, yo pesen ore wak amal. Ha, wak amal ilmu pala tahi ni, yo tike tak masuk lah. Ha, ilmu pala tahi, pagi-pagi ambik pala tahi, upa, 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 yo tak leh duk ngan ore 40 hari. Wak amal ilmu pala tahi ni, yo upa, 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 upa. Lomo, pah yo tak leh mandi 40 hari. Yo tak duk ngan ore, yo duk dale hute ni. Lomo, lomo, lomo tubuh yo. Kalu nok wak amal buleh buat itu. Tapi tak leh duk ngan ore. Dio panggil ilmu pala tahi, ambik pala tahi, yo upa. Nah, ha, tu. Ore mai dulu. Ha, ni tengok. Pah tu yo kato laginyo, fa kharaja alaihim, mako keluar ke atah mereko itu. Ha, keluar Abu Bakar sani alaihim ai alal aduwwi, di atah seteru ataupun alal a'da. Ha, keluar sani di atah seteru ni, rad'un lil aduwwi. Ha, keluar Abu Bakar ataupun keluarlah ke atah mereko itu, keluar apo? Rad'un lil aduwwi. Oleh nok menolokkan akan seteru. Jadi Abu Bakar tubik tu kerano nok menolok. Deh. Kerano nok menolok akan seteru. Neh, nok menolok seteru, nok difak seteru. Ha, tubik mai kerano nok menolok. Kerano seteru tu yo nok ครอง. Lagi pulo nok saitarah, nok mengawali Madinah. Keluar mari untuk nok menolok seteru, بقرب, dengan satu tepak yang hape Madinah. Makno بقرب, أي بقرب المدينة. Dengan satu tepak yang dekati Madinah. قد نفخوها. Sesungguh mentiup mereka itu المسلمون. Ha, akan dio, akan tepak yang ado di kawase Madinah. Pakak siup. Fuh, ha, ore dulu angin kuak ali dio. Asalnyo نفخوا ni mentiupkan, siup angin. Kalu lo ni kato angin bau ni, puak seteru tu jadi kabuk bih. Dulu ni angin demo kuak buleh jadinyo. Nah, siup mereka itu akan yang hape Madinah, وفيها, dan sabit padonyo, pado قرب المدينة ni, الحبال, ado tali. Pakak siup. Nah, siup-siup angin dah. Yo kabuk eh. Pasir tu. Yo siup ngan gapo, ngan teropong ke gapo tak, والله أعلم. Deh, kalu lo ni tengoh kereto, kalu tengoh air bong deh, ataupun tengoh angin kuak pun tu, yo kelung, ore panggil apo? Pasir. Ataupun kito kato kabuk tu. Pah tu di situ tu ado tali-tali. Ha, tali-tali di pade tu. Tali sak ni, ثم دهدهوها. Tengok molek. ثم دهدهوها. Apo makno دهدهوها? دحدرجوها. Mempusing oleh mereka itu المسلمون, ha, akan dio, akan الحبال, على الأرض, di atas bumi. Nah, ni tali. Pakak siup situ deh. Siup ngan teropong ngan gapo, والله أعلم deh. Siup tu angin yo menyepok ah. Mako kabuk pun naik, yo menyepok tu deh. Yo pusing tali. Ado sayo tengok nok cerito. Yo pusing tali tu. Ha, pusing tali ngan seteru tu. Yo ado tali pusing deh. Apo kito tengok cerito Cino deh. Lepa tali piuh. Heret mah. Ado ke? Ha, ni pusing tali, pusing, pusing, pusing tali. Ha, tu makno دهدهوها, makno دحرجوها, mempusing mereka itu akan الحبال على الأرض, di atas bumi, pusing tali. Pusing-pusing tali, فنفرت إبل المسلمين, maka larilah. Ha, dah. Oleh unta bagi orang-orang muslimun. Lari unta. Unta lari. Sebab pusing tali tu. Ha, piah. Lari unta. Yak berkabuk, yak berkobok. Siupkan situ. Ha, di kawase hape dengan Madinah. Pusing-pusing tali. Maka unta tu lari, yak capu deh. Lari gi. ورجعت بهم. Dan kembali dan terpulang ia, إبل المسلمين, unta-unta bagi ore Isle ni, بهم, dengan mereka itu, dengan المسلمين, إلى المدينة. Ha, mereka pun siup di kawase yang hape Madinah, pusingkan tali-tali sani, unta lari. Pah tu unta lari kembali kelik mari dengan mereka, kelik Madinah. Pah tu, ولم يصرع أحد, dan tidak berlawe ni. Ha, tidak berlawe sore pun, منهم, daripada mereka itu, daripada المسلمين, بفضل الله, dengan lipoh kurnia Allah Taala. Tak ado pere po, tapi puak ni mari nok sere Madinah. Hujung Madinah, mentepo Madinah, tamadi Abu Bakar tubik dengan tentera-tentera Isle, maka hambat mereka, mereka pun lari. Lari gi sapa kepada Zi Khashab, ore panggil satu carok yang hampir dengan Madinah, maka mereka itu mengkeluar atas mereka itu oleh menolokkan seteru-seteru yang duk mendekati Madinah. Maka siup mereka itu akan tanoh-tanoh pasir ni, maka mempusing-pusing-pusing tali, unta pun lari. Lari, pah tu unta ikut mereka kelik Madinah. Tiko tu tak ado timbul pere po di antaro ore Isle dengan seteru-seteru hok yang nok sere Madinah. Lepah dah tu, ثم خرج. Ha, tengok molek weh. ثم خرج, alif belake tu. Kemudie keluarlah ia, أبو بكر, oleh Abu Bakar. Apabila mereka saat itu pusingkan tali, ha, maka larilah oleh unta, kelik unta sekali dengan mereka pada Madinah. Tiko tu tak dak timbul pere, tak dak jadi pere lah di antara seteru hok yang nak sere Madinah. Abu Bakar pun tubik pada waktu male. ثم خرج. Kemudie keluarlah oleh Abu Bakar, ليلا, pada waktu male. Ha, Abu Bakar pun tubik pada waktu male, على بقية, di atas hok yang tinggal lagi. Seteru hok tak habih lagi. Ha, seteru duk ado tepi-tepi Madinah saat itu, hok lari tak habih lagi, Abu Bakar pun tubik waktu male. Ha, Abu Bakar ni berani tengok itu tubik waktu male. Yo pemimpin ni. Ha, deh. Tubik waktu male jale pek sak kawase Madinah deh. Ha ni, ni tentera, ni ore panggil pemimpin yang berani. Male tubik ngan tentera, gi cek kawase Madinah. Hok seteru-seteru sak ni tu, hok nok sere Madinah, nok retoh Madinah, Abu Bakar pun tubik. Tubik waktu male tu, di atas yang tinggal lagi. Wa bayyatal a'da'u, dan mendiami oleh seteru-seteru. Duk bermale seteru tu tak dak kelik kepada mano? Tak dak kelik pada Bani Usdin lagi. Tak dak kelik pada Zibyan, tak dak kelik kepada Abbas lagi, tak dak kelik pada Najdin tu. Duk mendiami bermale di kawase Madinah tepi tu, Abu Bakar pun tubik gi. Falam yash'uru, maka tiada sedar mereka itu. Ha, seteru-seteru tak sedar, tak khabar. Kato Abu Bakar tu mari sekali ngan tentera-tentera Islam pada waktu male, tak khabar. Ha, ni cara pere deh, cara pere. Apabila seteru tu tak khabar, illa wal muslimuna, melainkan padahal orang-orang Islam itu ala ru'usihim, adalah orang-orang Islam tu di atas kepala-kepala mereka. Mereka duk tidur terbaring di kawasan Madinah. Ha, tu Abu Bakar mari waktu male, sekali ngan tentera-tentera, khabar-khabar puok-puok Islam duk atah pala mereka dah. Heran ni. Puok ni duk tidur kan, tidur kawasan lari yak tadi tu. Ha, ketika demo pusing tali pori tu ini, uta pun lari yak cepu. Tiba-tiba uta kelik kembali kepada tuan dia, kepada Madinah. Pah tu tika tu tak dak timbul pere apo. Po male karek Abu Bakar tubik cek sekali lagi. Kato habih lagi puok seteru-seteru hok nok sere Madinah. Khabar-khabar, nah, Abu Bakar tubik kali ngan gawak tentera-tentera gi cek kawase Madinah. Khabar-khabar tentera tu tak khabar, tak sedar. Ha, tak khabar oleh seteru-seteru Islam, hok duk tidur di luar kawase-kawase Madinah. Kemudian khabar-khabarnya tentera-tentera Islam kali apo? Duk atah pala mereka dah. Duk cik dah. Puok mung kok ano ni. Ha, dah. Duk atah pala mereka. Walam tatlu'is syamsu. Dan tidak naiklah oleh matahari. Tak dak naik matahari. Matahari tak dak naik lagi. Ha, tak dak naik waktu pagi lagi. Illa waqad wallau al-adbara. Baca molek. Melainkan waqad wallau, melainkan berpaling mereka itu al-a'da. Ha, mereka itu pun tengok seteru, khabar-khabar seteru duk tidur di luar kawasan Madinah sakni, khabar-khabar orang Islam ada di atas pala-pala mereka, mereka sakni tak dak naik matahari lagi. Berpaling mereka itu, lari mereka itu, al-adbara, ai hala kaunihim mudbirina. Ha, keadaan mereka itu pun lari, keadaan tak cukup tanoh weh. Ke belakang lari, pakat lari. Apabila khabar atas pala mereka itu oleh tentera-tentera Islam dengan Khalifah Abu Bakar. Lari ke belakang tu nah. Ha, ustaz, gapo orang panggil takdirnya? Illa waqad wallau al-adbara. Ha, melainkan sesungguh berpaling mereka itu, lari mereka itu, al-adbara, ai hala kaunihim mudbirina. Ha, keadaan mereka itu lari, orang panggil tak cukup tanoh. Pakat lari. Ha, tu orang panggil adbara, lari tak cukup tanoh. Pasal no luar. Apa al-adbara? Yakni mereka itu lari ke belakang ni, yakni lari ke belakang itu dengan keadaan tak cukup tanoh. Lari sungguh. Takut pada Abu Bakar dan tentera Islam. Fa atba'ahum, maka mengikuti akan mereka itu akan gapo? Akan al-a'da'a, akan seteru-seteru sakni. Abu Bakrin, oleh Abu Bakar. Apabila seteru tu lari yak capu, lari tak cukup tanoh sakni, Abu Bakar dengan orang Islam pun turut. Hatta wasala, hingga tersampai ia Abu Bakar. Hingga tersampai Abu Bakar, zal qissati. Tengok molek. Dengar orang baca bunyi mudah buat ni. Dia baca sendiri tak reti mahbub leh. Baca tengok molek, jangan duk nera. Hatta wasala zal qissati, hingga sampai ia Abu Bakar, zal qissati, di satu tempat yang nama Qissah. Lepas tu Abu Bakar sampai situ, fataraka biha, maka meninggal ia Abu Bakar dengan dia, dengan Zil Qissah, dengan satu tempat yang ada namanya Zil Qissah ni, Abu Bakar tinggal di Zil Qissah ni, An-Nu'manah, seorang tentera yang bernama Nu'man daripada orang Islam. Yang bernama Nu'man ibni Muqran ataupun ibni Makrin. Mukrin. Kemudian Abu Bakar tinggal pada Zil Qissah sakni satu tentera nama An-Nu'man ibni Mukrin. Lepas tu wa raja'a, Abu Bakar kata, "Hei Nu'man, mu duk sini. Mu jati jaga, nah, Puok-puok ore panggil seteru-seteru Isle, hok yang ado di kawase ni mung tunggu sini. Ha, ko Abu Bakar tinggal Nu'man ibn Muqrin sakni tu. Ha, wa raja'a, dan pulang ia Abu Bakar, ilal Madinati, kelik kepado Madinah. Ha, tinggal Nu'man satu tentera yang ado di kawase Zilqisah, Abu Bakar pun tinggal dio suruh mung tengok. Tulung caro kalu seteru ado kawase ni, ha, mung pacung tekok lu, mung bunuh akan mereko, mung sere mereko lalu doh. Wa hina zaka, dan pado ketiko demikian itu. Demikian mano? Ai hina iz lam tatlu'isy syamsu illa wa qad wallaw adbarina, al-adbara. Ha, pado ketiko itu, ketiko mano? Ketiko demikian itu. Wa hina dzaka, dan sabitlah pado ketiko demikian itu. Demikian mano? Ai hina iz lam tatlu'isy syamsu illa wa qad wallaw al-adbara. Ha, melainkan bahawasanya berpaling larilah oleh seteru ke belakangan hak ni tu. Qadima Usamata ibn Zaidin min ghazwatihi. Kedatangilah oleh Usamah daripado tepak yang jauh. Date Usamah. Kerano Usamah ni, sapo dio? Ialah satu tentera yang dilatikkan oleh Abu Bakar, suruh gi serekan kawase Abna, ialah daripado satunyo, nah, di kawase Abna. Mako, nah, Usamah pun kelik daripado pere, mano pere kan Bani gapo? Abna, mako kelik mari. Ha, tu makno tu, qadima Usamatu. Kedatangilah oleh Usamah. Ha, kedatangan Usamah saat itu, ibnu Zaidin min ghazwatihi, daripado peperangannyo, peperangan Usamah. Kerano Usamah ni Abu Bakar hata dio saat ni gi pere di Abna. Mako kelik mari, jupo ngan Abu Bakar. Abu Bakar selepah daripado hambak-hambak seteru, sapa di Zilqisah, tinggal situ An-Nu'man, suruh bercarokan kalu ado seteru kawase tu, suruh Nu'man tu bercaro serenyo. Fastakhlafahu Abu Bakrin, dan menututi gantilah akan dio, akan Usamah. Ha, suruh jadi gantikan Usamah. Suruh jadi khalifah seta. Ore yang menggantikan akan dio, akan Usamah, Abu Bakrin anil Madinah. Pehe doh ni? Yakni Abu Bakar tahi Usamah, munggo mung baru kelik pere, pah ku suruh mung tu gantikan akan daku bercarokan Madinah dulu. Sebab Usamah tu baru kelik pere, mako Abu Bakar tu menututi ganti Usamah tu ganti pado caro Madinah, kerano yo nok gi tengok seteru-seteru hok yang nok serekan Madinah. Wa taraka ma'ahu, dan meninggallah sertonyo, serto Usamah, jundahu, akan tenteronyo, tentero Usamah gi pere sekali tu. Ha, mako Abu Bakar pun tinggal serto Usamah tu akan tenteronyo, liyastarihu, supayo ambik istirahat, ambik ketenange serto mereko itu Usamah wa junduhu. Liyastarihu, supayo ambik istirahat, ha, ambik tene mereko itu Usamah dan tenteronyo. Wa kharaja, dan keluar iyo, iyo Abu Bakar, huwa, iyo Abu Bakar, qasidan, ai hala kaunihi, hal keadaan Abu Bakar ni, qasidan, menuju iyo, dan qasad iyo, Za Khashabin wa Zal Qisah, nok gi tengok pulok kawase Madinah, hok yang bernamo Za Khashab wa Za gapo? Al Qisah. Hok tepak yo latikkan Nu'man, mung tengok sini seta. Takut seteru mari sere pulok, aku nok kelik Madinah seta. Bo Abu Bakar kelik Madinah, gi jupo dengan Usamah, baru kelik pere daripado Abna. Mako Usamah saat itu pun, Abu Bakar kato, "Hei Usamah, mitok mung tulung jago Madinah gati ku seta, kerano aku nok gi tengok, nok gi pesak-pesak di kawase Za Khashabin wa Zal Qisah." Itulah Abu Bakar pese kepado Usamah dan tentera-tentera, kerano Usamah tu kelik letih doh, penat doh daripado pere. Mako, nah, Abu Bakar pun latikkan Usamah jagokan Madinah, gatikan akan dio doh. Ha, qada tu kamari kato, wallahu a'lam. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ilmul hadisu wa huwa ilmul makhluqi. Jadi kito duk bercaro ilmu ialah makno kato, makno kito tahu. Nah, kito mendapat di atas barang yang betul dan pulok gapo? Makno kato ilmu saat itu ma'rifatul ma'lum ala ma huwa bihi fil waqi'. Makno kito mengetahuikan maklum, mendapatkan maklum perkaro kito buleh tahu, yakni di atas betul dengan perkaro hok berlaku sungguh. Ha, nafsul amri, diri perkaro hok berlaku di luar kepalo kito tu betul sungguh. Ha, adopun masalah al-jahlu ialah tasawwurus syai' ala khilafi ma huwa bihi fil waqi'. Makno kito tasawurke sesuatu sekaro yang menyalahi akan perkaro saat ni hok kito tahu tu, jadi tak betul dengan diri perkaro hok berlaku di luar. Hok berlaku di luar semaye Maghrib tigo kito tahunyo, kito tasawur kato pak. Ha, mako ore panggil bendo kito tasawur dengan perkaro hok berlaku tu jadi tak memakai. Ha, mako itu ore panggil jahil. Tengok. Mako pecoh mari ilmu ni, wal ilmul hadisu. Dan bermulo ilmu yang baru. Pasal molek. Ilmu yang baru ni, ilmu sapo ilmu yang baru? Wa huwa. Tu ore panggil jumlah mu'taridah tu. Mubtada khabar, khabar tak mari lagi. Pah tu wok ri satu jumlah. Wok ri satu ore panggil satu perhimpune kale dengan tak sepeno mubtada khabar. Ore panggil jumlatun mu'taridatun bainal mubtada'i wal khabar. Wah itu. Wa huwa tu ore panggil jumlatun, hazihi jumlatun mu'taridatun bainal mubtadi' wal khabar. Wa huwa, dan ia, al-ilmul hadis, ilmul makhluqi, ialah ilmu makhluk, ilmu kito ni. Nah, kito tahu, tapi tahu kito saat ni tu ore panggil baru. Sebab apo? Sebab kito baru. Kito ni baru timbul dok? Baru timbul. Dulu kito tak dok. Pah tu ayoh kito beranok, mek kito beranok, kito mari. Po tahu doh? Ha, kalu puok umur 18, 18 tahun tu. Pah tu puok hok 20, ha, umur 20 tahun. Mano 20 tahun yo baru timbul. Belum pado tu yo tak tahu po. Tengok ketiko kito beranok mulo-mulo, tak reti po. Tak reti, retinyo kuah, kuah, kuah. Teriak gapo pun kuah, kuah, sakit pun kuah, lapar pun kuah, takut pun kuah doh ke? Kerano yo tak tahu po lagi. Ha, tu ore panggil ilmu makhluk, yakni ilmu baru. Baru reti, baru pandak. Dulu tak reti supo kito, baru beranok tak reti po. Nah, kemudie ilmu makhluk ni, ilmu baru ni, yanqasimu. Ha, tu khabar tu. Yanqasimu ialah terbahagi ia ilmu makhluk ni ila qismaini, kepado duo bagi. Ilmu makhluk tu bek duo. Mano duo bagi? Ha, pertamo, ha, bada pado qismaini. Daruriyyin, ai ilmin daruriyyin, ilmu yang baso daruri. Apo ilmin daruriyyin? Ai ilmin mansubin ila darurah. Wah itu. Tu makno ilmin daruriyyin, ai ilmin mansubin ila darurah. Ilmu yang dibaso akan dio kepado terkepit. Ha, makno hok ni ilmu gawak yang pesing diri kito nok lari tok leh. Nok sepok tak leh. Lah-lah mano keno tahu. Lah-lah mano keno reti. Nok sepok tak leh. Ore panggil terkepit keno tahu. Nok tolok tak leh. Supo kito tahu semaye tu wajib. Nok tolok tak leh. Nok kato tak wajib tak leh. Diri kito nok tolok tak leh. Sebab ore panggil jadi darurah, terkepit doh. Wa muktasabin, dan ilmu yang pesing diusaho. Hok pesing terkepit tak dok keno usaho, tahu mari. Walau tu kito tokse tahu pun tahu supo ni. Supo kito pege api pak, kito duk keni ni tok tah api, duk tah dapur. Pah tu keni duk tah dapur, kito gi tek pak, oh panah weh. Pah tu kito kato tokse panah tu buleh dok? Misalnyo keni duk tah gapo, tah gada tereko tu, tereko air ataupun keni duk tah api. Duk tah api saat ni tu, kito pun keni tah api, mako kito nah, gaduh-gaduhnyo gi pege ngan tange kito. Pege ngan tange tak dok lapik kain. Pah tu kan, panah. Mako diri panah tu kito tak beraso panah, nok tolok panah pado diri kito, tokse wi tahu tak panah, tak leh. Ore panggil nok tolok tu. Itu terkepit. Ilmu tu ore panggil ilmu pesing beraso. Kito raso nak? Kito ambik tange kito tek di tereko ataupun di keni, mako beraso panah. Mako di perasae panah tu, ore panggil ilmu caro kepit ore panggil. Nok tolok tak leh. Nok tolok, tak panah, tak leh. Di kito raso panah doh. Doh tengok. Wa muktasabin, ilmu ni keno usaho. Kalu tak usaho, tak dapat. Supo ngaji nahu. Tak usaho, tak leh. Tak reti situ. Mano mubtada, nanti nok reti sendiri, tak leh reti. Mubtada si mano, khabar pi si mano. Ha, supo ngaji bab pekoh. Mano ko halal, mano ko hare, mano ko soh, mano ko batal. Kalu tak ngaji reti dok? Tak reti. Keno cari, keno usaho. Adopun pesing panah api, kito usaho. Usaho tak usaho pun tahu, apobilo duk kat api. Oh, panah weh. Tokse tahu tapi panah. Tak leh, keno tahu. Supo kito duk tepi air batu. Ha, duk tepi air batu. Tak dok sejuk. Buleh royak tak sejuk? Tak leh royak. Supo duk tepi tujing, buko tujing perang tu kan, beraso sejuk mari. Tu ore panggil ilmu dengan secaro kepit. Tokse tahu kato sejuk, tak leh. Yo tahu ngan sendiri. Ore panggil terkepit, tak dok keno usaho, gi tepi beraso sejuk doh. Ha, supo kito ambik saka buh dale lidoh kito. Saka cerah tu. Kito tok sek tahu kato manih. Buleh ke dok? Nok tolok pado kito, ih tak manih, tok leh. Ha, nah. Suhaimi. Fal ilmu, tengok nah, wa ammal ilmul qadim, dan adopun bermulo ilmu qadim. Ilmu qadim saat ni tu ilmu sapo? Wa huwa, dan iyo ilmu qadim ni, ilmullahi subhanahu wa ta'ala, ialah dikatakan ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilmu qadim. Ilmu Allah, ilmu Tuhe pado azali, ilmu Tuhe ni, fala yusafu, mako tiado buleh disifat akan dio, mako nescayo tak buleh nok sifat, bi annahu, dengan bahwasonyo ilmu Allah ni, ilmu Allah Ta'ala ni, daruriyun, tak leh kito nok panggil ilmu daruri, tak buleh ilmu Tuhe. Nok panggil ilmu kepit supo kito raso duk tepi panah, tepi api, nok royak kato, eh, tak panah, tak leh. Ore panggil ilmu secaro kepit. Ore panggil caro kito tak cari, caro kito nok tolok tak leh. Apabilo duk tepi api, panah tu mari sendiri. Raso tahu panah tu mari sendiri. Nok tolok tak buleh. Ha, doh. Adopun ilmu Allah disifati dengan kato daruri? Dok. Wala muktasabun, dan tak leh kito nok sifat tu ilmu yang pesing diusahokan. Ha, ilmu usaho ni mano? Ilmu nahu keno usaho. Ilmu fiqh keno usaho. Ilmu hadis keno usaho. Hok ni ore panggil keno usaho. Nok reti mubtada keno ngaji. Mubtada ni gapo dio? Ore panggil isim jatuh permulae. Pah tu amil yang marfu' yo amil ibtida. Keno ngaji, keno usaho. Kalu tak ngaji tak reti mubtada gapo dio. Ha, mubtada tu namo. Pah tu bahaso kito permulae. Permulae jatuh pado awal kale. Awal kale tu tak dok lafaz mulo buleh sebelum pado dio. Tu keno ngaji, keno usaho. Pah nok reti hal Tuhe. Ngaji ke? Ha, nok reti Tuhe, Tuhe tu so. Mako Tuhe so, mano dalil Tuhe so? Tak dok, berbile-bile. Mano so pado sifat, so pado zat. Ni keno ngaji. Semato-mato duk sajo tok sek ngaji ilmu usul, tak leh, tak reti. Ha, ni ore panggil ilmu keno pesing usaho. Pah supo ilmu mantik. Mu nok tahu kato masalah umum khusus mutlak, mu nok ngaji dok? Keno ngaji. Umum khusus mutlak nah, tiap-tiap gagok hite. Buke tiap-tiap hite gagok. Hite sebut gagok, hite, hite, hite. Pah demo datang, demo datang nah, ado seko gagok putih. Hok tu nadir. Kemudie hukum nadir, an-nadiru wujuduhu kal ma'dum. Sebut gagok hite, hite, hite. Tapi buke semuo hite tu keno gagok. Ha, tengok goni pun hite, biru. Ha, pah tu mu tengok gapo, koli hite. Mu tengok puyuk lamo-lamo hite. Mu tengok gapo, ha, talipun hite. Tapi buke semuo hite keno gagok. Mu keno ngaji dok? Keno ngaji. Keno usaho. Tengok. Fal ilmu daruriyyu, mako bermulo ilmu daruri. Ni sebagai fa tafsir ataupun fa fasih. Iza aradta ma'rifata zalika kullin minhuma fa aqulu laka. Tengok budok ni. Apabilo engkau hendak mengetahui zalika, takdir fa fasih. Iza aradta ma'rifata zalika, mako apabilo engkau menghendaki nak mengetahui demikian itu, ha, demikian kullin minhuma, daripado tiap-tiap satu daripado keduo, daripado ilmu daruri, ilmu muktasab, ilmu yang pesing usaho ni, fa aqulu laka, mako aku nok katolah bagi engkau dana. Al ilmu daruriyyu. Ni takrif ni. Bermulo ilmu yang bahaso terkepit. Takdirnyo, al ilmu daruriyyu, ai fal ilmu al mansubu ila darurah, yakni ilmu jadi bahaso dikiro akan daripado terkepit. Tak usaho pun tahu, boh lu, seperti kito duk tepi api, mako panah api, raso panah tu tak dok keno usaho. Kepit, ore panggil terkepit dengan nok lari tok leh. Gi duk tepi panah, mako rasolah kito duk tepi api tu raso panah. Kalu kito duk tepi tujing, mako raso sejuk tu mari dengan kito tak se, hati kito tak se, diri kito nok tolok, mako nok tolok tak buleh. Nok difa' daripado sejuk tu tak buleh, ataupun panah tu tak buleh. Ha, deh. Ataupun kito ambik gare buh dale lidoh. Raso buh gare dale lidoh. Mako kito nok tolok masing atau tak masing, tak leh, ore panggil ilmu daruri. He dok? Terkepit. Ha, terpakso ore panggil diri kito nok tolok tak leh. Ataupun kito nak. Ha, kito tanya lagi. Gapo kito gi duk tengoh hari, duk tengoh panah tu. Duk tengoh panah. Mako duk tengoh panah, mako kito tahu, ih, tak panah weh, tak panah weh, tak panah atah. Tak leh tolok. Panah tu mari tipo atah diri doh. Diri kito nok tolok pado panah atah diri, buleh dok? Tak leh. Dio panggil terkepit. Darurah. Ore panggil ilmu tahu denge secaro terkepit. Tak usaho pun, yo tahu tak, oh, panah tahri weh, panah tahri. Kalu kito duk tengoh uje, oh, sejuk weh, uje lamo-lamo weh, pasa bekok perut doh weh. Ha, nok tolok tak tengok. Ilmu daruri ni, ma huwa, iyo ilmu daruri. Puak tido. Ma lam yaqa', ialah barang, ialah ilmu. Lam yaqa', tidak jatuh ia, tidak berlaku ia, tiada hasil ia. An nazarin, daripado keno pikir, daripado keno pande tilik. Wastidlalin, tak dok berlakulah ilmu daruri daripado kito keno pande, kito keno tilik, kito keno tengok. Wastidlalin, dan daripado menututi dalil dok. Ha, tak dok keno menututi dalil. Ha, doh supo kito nok tahu Allah kato Tuhe tu ado. Manokoh dalil? Ha, keno menututi dalil, keno pikir. Hei, demo kato Tuhe ado, tengok supo kale ni ado. Kito buleh tengok, kito buleh napok, ha, ni menututi dalil. Keno tengok lu kato kale ado. Mano dalil kato kale ado? Ni duk cokoh bagi kito. Pah tu mano dalil kato yo ado? Buleh kito jamoh, buleh kito lehak, buleh kito gosok, buleh kito pande. Tu mano dalil kato yo ado? Pah tu bagi Allah Taala ado. Mung kato Allah Taala ado, mano dalil? Dalil kato Allah Taala ado ialah ale ni, wujudul alam. Ado diri ale ni lah dalil di atah kato Tuhe ado. Pah mung keno pikir, keno pikir. Kok mano ale ado buleh Tuhe tu tunjuk tah Tuhe ado? Ha, pah tu ale ni belum pado ni ado dok? Tak dok. Pah tu apabilo tak dok, mari-mari tu, apabilo tak dok ore menjadi, buleh jadi ke ale? Tak leh jadi. Makno keno ado ore menjadi, ado ore mengado. Nok ado semato-mato dio tak leh. Ha, sebab dio tu bendo baru. Bendo baru dulu tak dok, pah tu mari timbul. Pah piyo menimbul dio? Ha, Tuhe. Tu dio. Kemudie apo makno ma lam yaqa' an nazarin wastidlalin? Bi an yahsula. Ha, tu tafsir. Ore panggil ba taswir. Ai wa zalika, zalika al-ilmu daruriyyu ni. Musawwarun, ditaswirkan dio. Tengok weh. Bi an yahsula, denge bahaso hasil iyo ilmu ni. Ilmu daruri ni. Bi mujarradi iltifatin nafsi ilaih. Denge gapo hasil dio? Denge semato-mato berpaling oleh diri kito. Berpaling diri kito. Paling mano? Ilaihi, kepadonyo, kepado ma, apabilo diri kito berpaling kepadonyo. Ha, kepado pengetahue tu, pado ilmu tu, ha, kepado ilmu daruri, mako diri kito beraso lah. Pah kito berpaling gi pado api, mako raso panah, tahu panah tu tahu nge sendiri. Ha, tu makno tu, bi an yahsula bi mujarradi iltifatin nafsi. Perhati molek ibarat payoh tu. Jadi denge hasil yo tu, hasil ilmu daruri ni, bi mujarradi, denge semato-mato berpaling oleh diri kito, ilaihi, kepadonyo, pado ilmu daruri. Apo maknonyo? Ha, sebagai tafrik pado bi an yahsula. Fayadtarrul insan. Mako terkepitlah, terpaksolah oleh manusio ila idrakihi, kepado mendapatlah akan dio, akan al-ilmi daruri. Mako jadi kepit nge sendiri. Jadi terpakso nge diri manusio tu keno tahu. Wala yumkinu, dan tidak. Wala yumkinuhu, dan tidak termungkin, tidak buleh. Hu, akan dio, akan al-insan, daf'uhu, oleh nok menolaknyo, al-insan. Perhati doh molek weh. An nafsihi, daripado dirinyo. Manusio nok tolok diri dio daripado tokse wi tahu tak leh. Ha, yo gi duk tepi api. Yo nok tolok diri tu, tak panah weh, dok wak degil tak panah. Tak leh. Panah tu mari raso nge sendiri. Tahu kato panah, terpakso. Sapa diri dio nok tolok daripado tokse tahu, tak leh. Supo kito duk dale khidmat ah. Biaso mai khidmat apo ni? Ha, puak ni tak biaso mai. Kalu mai ore khidmat, khidmat kau doh khidmat ore panggil khidmat จำลอง gitu, kok senu kok Songkhla, kok tu demo buah batu banyok kan, gi duk dale khidmat. Ha, tapi puak biaso mai khidmat, kau mai khidmat tak sejuk mano, kau kelik nu sejuk. Ha, kito mai khidmat, kito mai padai, mai seki di khidmat ore panggil Zubdani di Buldani nu deh. Ha, hari khidmat turun tu bule 1, kuat bena tu. Pah tu kito duk dale khidmat. Pah tu kito lari tu, ku tak sejuk weh, ku tak sejuk. Diri kito nok royak tak sejuk buleh dok? Nok lari pado pengetahue tak sejuk buleh dok? Terkepik diri nok lari tok leh. Tok harus kato, nok kato tok sejuk daripado ilmu tok sejuk tok leh. Ore panggil itulah ilmu daruri. Terkepik tu, oh sejuk weh. Diri tu raso ngan sendiri. Nok tolok daripado tok sejuk, tok buleh. Tu ore panggil ilmu terkepik. Yo dok? Ha, kito mai mak pakak munga, mak wak patung lah, boh ore panggil, ha, boh ore panggil, ha, pok kito pakai kain ko ni gapo? Ore panggil kain tekok ni. Nah, ha, pah tu pakai debu, pah tu wak patung gi boh tah patung sak ni tu dah. Dok mai suko-suko gitulah, pah tu pakak munga ke himak gi mari. Ha, munga lah himak. Nah, ha tu, pok biaso mai himak. Pok duk kok Europe, duk kok Turki, duk kok Istanbul, tempat himak ado belako tu. Moh kito ado ko himak-himak จำลอง itu, yolah. Nah, ha, pah tu pok piyo kelik nu sejuk. Kalu duk mai himak tok sejuk tu, pok kelik tu ka, keta habih. Yo masuk dale diri, masuk dale tule, pah tu sejuk. Ha, kelik mai himak tu sejuk, male kare sejuk. Mulo-mulo kalu kito duk mai rama-rama tu tok sejuk lagi. Ha, kelik tu sejuk. Ha, tengok. Kemudie ilmu hok kito duk caro ni ilmu gapo, ha, tengok. Ha, mako kito duk caro masalah ilmu. Ha, mako ilmu ni pecoh daripadonyo, ore panggil gapo dio? Ma'rifatul ma'lum ala gapo? Ala ma huwa bihi fil waqi'. Makno muafakat dan sepakat dengan perkaro yang berlaku di luar kito. Mako kalu kito mendapat satu perkaro maklum, kemudie gi betul dengan perkaro berlaku di luar kepalo otok kito, di luar pandange kito, itu panggil ilmu. Kalu gi dapat tasawur satu perkaro, mako tok make dengan perkaro berlaku di luar, itu ore panggil jahil. Mako ilmu ni makno pengetahuan, kito tahu ma'rifatul ma'lum, mendapatkan perkaro kito buleh tahu. Mako ilmu tu ado duo, ado al-ilmul hadis, ado al-ilmul qadim. Perhati molek. Pertamonyo ilmu hadis, ilmu yang pesing baru. Ore panggil ilmu yang pesing baru timbul. Ha, hok ni ni baru timbul. Dulu ilmu Tuhe so yo. Ma dio Allah Taala jadikan ale, jadikan langit, jadikan arasy, jadikan kursi, jadi Lauhil Mahfuz, baru timbulkan ilmu hadis. Ilmu hadis ni selepah pado Tuhe gak, selepah pado Tuhe jadi langit dan bumi ni, mako timbul sini ore panggil ilmu hadis. Ilmu yang baru. Apo ilmu baru? Ilmul makhluk, yakni ilmu bagi makhluk Allah. Ha, ore kajilah tu timbul go tu, kaji go ni timbul go ni dah kan. Ha, dulu kito kato tak dok dulu bomo Kedah, baru yo. Zame dulu nu ilmu bahaso kapung-kapung ni yo. Dah. Tapi dengan kajie-kajie tumbuh mari, ha, ilmu bek ni. Dulu kito tapi sampai hospital tak dok le ore tuo kito dulu kalu deme panah. Kalu deme panah male, nah, ambik air tawa, ataupun kalu deme sakit palo, sakit gigi, ambik daun-daun betik, akar betik, upa, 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 boh di pipi yo dulu. Tak dok le, tapi la ni ilmu baru tubik. Nah, ilmu kaji ye gitu gini. Ha, tengok. Ilmu baru ni ilmu makhluk, wa huwa qismani, ado duo bahagi. Ilmu daruriyun, ilmu yang pesing terkepik. Gapo ilmu pesing kepik, pesing tak dok keno pikir cilik. Wa huwa ma lam yaqa' an nazarin wastidlalin. Ilmu ni ore panggil berlaku yo, hasil dio, jatuh dio, tak dok keno pikir, tak dok keno tilik. Yo ore panggil tahu ngan sendiri. Supo kito tahu kato kito ni besar. Tahu ngan sendiri. Aku besar. Demo royak tu aku besar dak. Dulu aku kecik, pah tu kau besar-besar. Tahu ngan sendiri. Oh, besar weh. Ore panggil ilmu tahu ngan sendiri. Tak dok keno pikir, tak dok keno tilik, tak dok keno berdalil. Mano? Bi an yahsula. Dengan bahaso hasil ma lam yaqa' ni ni. Ataupun ilmu daruri ni. Bi mujarradi iltifatin nafsi ilaih. Semato-mato diri tu berpaling gi kepadonyo. Ha, mano? Kito paling gi duk tepi api. Mako tahu situ tu kato panah. Kito paling gi duk di tepi tujing. Tahu sendiri kato situ sejuk. Ataupun kito ambik lado boh dale mulut kito ketik pengak. Mako tahu kato pedah. Mako pedah tu kito tahu tu dengan kito pikir tu pedah, eh. Dok. Apabilo ambik lado kito ketik, oh, pedah weh. Mako semato-mato diri kito menghadapi pado bendo tu, mako tahu tu, oh, pedah. Tak dok keno pikir, tak dok keno mengaji, tak pedah baik mano. Dok, pedah weh. Ha, deh. Ore panggil semato-mato kito ambik lado, kito ketik ke. Eh, ku tok seh tahu yo pedah. Tak leh. Yo tahu ngan sendiri kato pedah. Deh. Masing. Ha, supo tu. Supo kito make bendo mase. Ambik woh cuma boh mulut. Kampoh. Wak, oi. Oi, mase. Mako kito tok seh tahu mase. Tak leh dok? Tak leh. Yo tahu ngan caro sendiri dengan perasaan salah satu daripado limo ni. Ha, makno kato, fayadtarrul insanu ila idrakih, mako kepiklah manusio kepado mendapatnyo, wala yumkinuhu daf'uhu an nafsih. Mako manusio nok tolok tak leh. Supo ambik ketik lado, tak pedah, tak leh. Yo kepik, keno tahu. Tak nok pedah. Mek woh cuma, ketik. Oh, mase weh. Ataupun mek garek buh dale mulut. Oh, masing weh. Makno kato diri kito nok tolok daripado tu, tokse tahu, tok buleh. Mano كالعلم بأن النار حارة. Seperti kito tahu denge sato api tu, oh, panah. Mako kito duk tepi api tu keno pikir gi, keno tilek gi? Dok doh. Doh. Dan satu lagi ilmu muktasab. Mano? Ilmu pengetahuan hok kito nok dapat melalui usaho dan kaji daripadonyo. Seperti kito nok tahu, nah, mubtada dan khabar, mako kito nok keno usaho. Akan dio mubtada isim gapo, khabar isim gapo, rafu' ke nasab, pah tu mubtada jatuh dulu ke mubtada jatuh kedie pado khabar. Ni keno ngaji, baru nok pehe. Ha, زيد قائم. Ha, زيد panggil mubtada. قائم, ha, قائم panggil khabar. Ha, tengok lah. Ha, زيد قائم. Ha, زيد ni panggil apo? مبتدأ. Hok ni panggil khabar. Isim keduo-duo rafu' weh. Keno ngaji. Dan ilmu satu lagi, ilmu Allahu Ta'ala, dio panggil ilmu gapo? Ilmu yang peseng qadim, hok ning sedio kalo, takdok bersifat dengan daruri. Tak leh nok kato ilmu Tuhe tu ilmu peseng daruri ke, peseng tepik ke, peseng kito nok tahu, tokse tahu, yo mari tahu semato, dok. Ilmu Allah tak di gapo, tak disifati dengan kepik ke tak kepik. Doh kan? Ha, kamu dikato wallahu a'lam, kadar tu dulu.